Helo, Adam dwi, a dwi lan yn y twnnel tyfu. A heddi, wi'n mynd i blannu pys. Fi wrth y modd yn tyfu pys. Maen nhw mor rwydd i dyfu, a gallwch chi tyfu pys hefyd adre. I chi erioed i bwyta pys er enghraifft a meddwl o le maen nhw'n dod. Wel, gadewch i ni fynd ati i dyfu pys heddi, a gallwch ni weld wedyn pa mor rwydd ydyn nhw i dyfu. Dyma beth sydd angen arno ni i dyfu pys. Mae angen hadau pys, cwpan o ddŵr a photyn o gompost. Y cam cyntaf yw i ddod o hyd i hadau pys. Gyda fi yn fy llaw fan hyn, mae yna hadau pys, a fel chi'ch chi gweld, maen nhw'n debyg iawn i'r pys sy'n ni'n ei bwyta, ond i bod nhw wedi sychu. Felly, mwyn dihuno nhw lan yn barod i dyfu, mae angen i ni osod nhw mewn dŵr dros am noson gyfan, fel ei bod yn cael y cyfle gorau posib i dyfu'n sydyn. Wel, ni wedi aros noson gyfan, a fel chi'ch chi gweld, mae'r pys bach ma nawr wedi bod yn signo'r dŵr i gyd mewn yn barod i helpu nhw i dyfu. A gyda hynny, mae yna egin bach a gwreiddiau yn dechrau dod oddi ar y pys. Mae'r plisgyn yn dechrau chwalu. Felly ni'n barod nawr i blannu nhw gyd yn y pot hwn fan hyn, wrth ochr y pot, fel bod ni chi gweld y gwreiddiau bach na'n datblygu a'r egin bach yn gwthio'i pen trwy wyneb y pridd. Nawr ein bod yn barod i blannu'r pys, gynta i gyd mae angen i wneud yn siŵr bod y compost yn llaith. Felly mae angen i ni mynd gyda can dŵr a dyfrio'r compost. Dim gormod, jyst digon i wneud yn siŵr bod y compost ei hun yn llaith yn barod i blannu'r pys. Nesaf, gyda hen bensil neu feiro, gwnewch dychau bach bas fel hyn tua 2 centimetr o fwlch o amgylch ymyl o gwpan. Wedyn, gyda'r hadau bach, gollwngwch nhw i fewn i'r tychau fel hyn, ac mae'n bosib bydd angen i chi ddefnyddio'r pensil neu feiro jyst i wthio nhw lawr yn ofalus fel la. Ac wedyn, gwthio chydig o gompost nôl dros eu pennau nhw, ac ymhen tridiau, bydd egin bach a gwreiddiau'n dangos trwy ochr y gwpan, ac mewn wythnos, bydd gyda ni ddail bach ar wyneb y pridd. Ac wedyn, byddwn ni'n barod i blannu nhw pan byddwn nhw tua 3 neu 4 centimetr o daldra yn syth mewn i'r ardd. Cofiwch, bydd angen i chi greu fframyn neu defnyddio ffyn bambŵ neu goed i helpu'r pys na i dyfu'n dal ac i fyny, achos maen nhw'n hoffi dringo'n wyllt hefyd. Felly cofiwch gwneud hynny pan ych chi'n eu plannu nhw.